Mese wonyɛ kankama, kɔbea Asante woyɛ bombastic. Asono aba wei deɛ, mete wo kwakwada. Ɔba bɛsia ne kasa ate sɛ aberantewa. Ibe sikka tum ɓe waawi, iɓe sikka ɓe waawi ɓuri men. He ɗum ko haala, si ɓe feeti la feeti ɓuri ɓe, si ɓe hawji la huɓɓi ɓuri ɓe, wonani ɓe wana men gore. Shɛji shɛji bin kpi ŋɔ n pola n bahi ni gohi tima bin kpi ŋɔ shɛji ŋɔ wula ka n chɛ ka a ŋmahi niŋ Zama n ŋmahiya n ŋmahimi ni nya nya bɔzu ka di dabba maa kuli saara n ŋmahi ni zuŋɔ n ŋmahi ni biɛɣu N bahi nya nyin da bɔzu n kuli bɔzu nya ka dabba maa kuli shɛ saara ka bi saara bɔzu ka shɛji daa bin duwa kpi ŋɔ shɛji a ba lan bi bin kpi ŋɔ A gba ba lan. a ba pani a gba ba pali a gba ba ba a gba ba lan Shɛji ŋɔ daa duri bin wa kpi ŋɔ shɛji ka ka di fa yili ŋɔ bɛni ka ka mala ka suma bi kpɛrina A nyɛ n kuli deeri n yili ŋɔ Ai n ba n man kuli di a n gbuni kuli pam deeri ŋun gbuni man di a gbuni pam a nyɛ Yee, yili di gari. ŋɔ ya n chɛ chɛ n yɛla zalima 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 ka n ku yɛla ka n ku yɛla ka a ba nima mi a a gbuni ti ti n yɛli ni di loba ta paɣa ŋuni nyɛ n tiri a nini shɛji ŋɔ daa duri wa n yɛm ni ku mi yili ŋɔ n zaŋ zali a bi nya hali gba bulɔku kpuli gba nyɛ n bi tuhi n ba yiŋ bala a ka a barika man miya pam n ba yiŋ bala a ba yiŋa a ma ba yiŋ ai maa n ba yiŋ bɔŋɔ A ma ba yiŋ. Yoo, n ba di ʒi n bara mi a ba ma yili a chɛ n tuhi ma ka a tuma ma ma shiri kun gbaama a di wahala A zo pam biɛɣu n-lo ma ka a di kɔŋ wahala kɔŋ ti pam ŋɔ maa. a di wahala pam bɛ nyɛ yɛn di wahala kpi ŋɔ a nya a pili ŋɔ maa ka di laa bahigu man bahi ni bahi ni so Ai, ya maa ni ŋuna bahi ni bia bia zaa ka nyin ku bahi ni maa dama man mi a gbuni pam nyama a da gurisi ŋun yɛn ti a daŋa mi sunsuuna ka ŋmaa maa gbubi ka a yina ni a moli ba yɛn sunsuuna maa a chani mi n-ŋmahi ni niriba paɣa gbuna ka goli ni paɣa a tɛhi m bi mi ba boo Shiri ka a ŋma bihi ban ka yidaannim ka n niŋda m bi niŋdi daa bi yɛnima shiri ka a ŋma A mi o ni lan kurim la a shee je kurimbu maa lan kurim la ka ka di ki bo n dɔgi la ka di ka di ki bo n dɔgi la N ba n chaami a gbubi kuli bɛ ŋɔ ka di ka N chaami ka Naawuni. ŋun chɛ ŋun mi Naawuni Nyini n n chɛ ŋun mi chaami Naawuni Naawuni ni ti nya doo doo maa Naawuni yɛn bɔhimi nyammi n gari doo maa Naawuni ni n bɔha saɣi a ti nya Bɔna ka a nyɛro Ban kpi ŋɔ. Ka a kpi puo bɛ bola zuɣu Bɔŋ ŋɔ lana. Ka di gɔi bomla zipiligu pili a bi nya a zabiri bomla zipiligu pili Tibili mo lana. Shee ŋun pun waɣa ka wahu puli ŋɔ m mala Ka n ba o yam yɛ m yili mala o ku tooi o kapula ku pili di Kpaŋ la ma yaa ka a gba ba mali yili Ma kɔbili ŋɔ sɔɣi. A ba lan Kɔbili ŋɔ sɔɣi a ma pan. A ba lan A ma pan. A gba boli jaɣili jaɣili la di wahu ka a ba Baa zuɣu mɔɣu bɛ ka di ba gbaya. Yimina. Yimina ka ti fa. Yimina ka ti fa. Yimina. Gari ka ti fa. Gari ka ti fa. Shɛjɛbi ŋun daa chaŋ daa ti zuo kpee di post zaŋ niŋ o nɛma ni ŋɔ. A daa zumi ka zuwa. A daa zumi ka zuwa. Shɛjɛ. A gbana kuli wuɣi zaya ka ka a ku tooi nyɛ daa. Di turi ma a ba nyɛma. A ba nyɛma. N daa bi tum ba ka ti be ka di be shɛm. A nyɛhiya maa ŋɔ a bahi yoli ŋuna. A bahi yoli ka yoli di na kanna. Shɛli a niŋla tuuba. A nya ka a ba ŋun saara. Ai, di bi nya ma ni. Di ni ku gbaai ŋmiri. Man ba yiŋa ni ku bɔri shɛli dini ka n yɛn niŋ. N ka yili. Man ba yiŋ bɔŋɔ ni bɔriya ka chɛ ku so. A ba ka yili man ba n daa mɛ ʒi. A chɛ ma ni bɔri ni man fiɛm kuwa. To a ʒi ka a zaŋ yɛri maa. A ti fiɛm kuma ka n fiɛm kuwa. Ka n fiɛm kuwa. Ka chɛ kuwa. Zaɣ yɛli chaŋ ka chɛ ka di fi zunzuŋ wubili ŋɔ. N chani maa, a baŋ ni doo nya yi doli ma na. Ka a niŋdi li. Ka n zaŋ bɔkati ŋɔ shima luhi ka a baŋ ni ti yɛrisi garila taba. Tom bi doya ni kpuɣi na ti fiɛm mi. Zuŋɔ bɛ gbarim zaa ŋɔ. Bɛ maɣili ŋɔ. M ma ni kpi hali ni zuŋɔ a tooi bo paɣa pahi. Yee, a ta, man daa bo m ma, to a gba ku nyam so. Bɔŋ ka bɛ yɛn daa laɣiri, man daa bi laɣiri paɣa tɔɣiŋɔ, a bi nya man daa viɛl shɛm. Wawawawawawawawwa! M ba Naawuni nari a biɛhigu. A ni ŋmari ʒiri pam. A ŋma a yɛri ka nyin bi neela ma mi ma daa bia pam. A nya ma. Wai a ma daa ku zami. A ŋma a Ŋuni n daa waɣa ka mɔha. O daa ku malila Ka gbuna ŋɔ. yaɣalima. Ŋun daa O daa ka gbuna. Ŋuni n daa sa wuwu. O daa ku ka fɔmula. N ni kpahi maa gba a lahi ka bi daa gbaagi ma zaŋ ti a maa. Nyin ku tooi ku laɣi paɣa viɛlli. Mini commissioner daa laɣiri o. Commissioner. Mini mi commissioner daa laɣiri o. A daa bala paɣa paɣa chacha. Ba daa bi laɣiri paɣa chacha. A yɛ dunia ni a pahi ma suɣuro kama di bi tu ni daadam ka a mali ba ka o bi yɛri ya maa ka ŋmari ʒiri dama sokam nyɛla ma ni daa A a yɛri ni ŋmari ʒiri ka bi ka wuri vaɣu pari zuɣu ni waha ka. Yaa ŋmari ʒiri. Ni waha ka pa. A ma sunsuuni ŋɔ zaa sokam nyim ka mali a di ka ma ma ni n paagu ka bin bɔri ka a zaŋ ma ʒiri ni a chɛm ma daɣu. Wama ka o gbaai tuma n niŋ o. Ka a bɔhiri ma laa wula? Ŋariba nabi man diya a be pam malila yidan. Man yidan maa o viɛli pam. O ŋmanila silimiinga. Man ka a yɛn niŋ be? Nabi a be pam. Amaa filan bili Man maa. malila Eh, yidan. fama fama a bi yɛri ma hali. Man Dagbana ka a yɛn ma ni man be lihi nyini ni nyɛ jaŋa. Eh? Wai, bɛ mi lan bi mim ni Fulani nya ka ku booni na sista kam na maa, man ku mi li mi zaa. Who are you? Bɔyi nyɛ Fulani? Nyin lee ka vulo ŋɔ ka ti wuhiri ma ni eh, Aida, Aida maa, Fulani tooi viɛli gari Dagbana, ka a yi ni Aida n-viɛli gari. A ka, eh, fama a na man ku bɔmi gili kpɛŋ ŋɔ zaa. Nabi, a na mi nya ka Dagban bu Fulani. Ŋuni? Nyini, to Fulani n-ka Dagbaŋ ŋɔ kaman ku tooi bu. Hali yi bɔra yin cham ti zaŋ mali Haruna Sankere na, ma yɛn bu o mi. Fiila bɔ ka a diri ma maa? Nyam ma jɛma. Paɣa maa maŋ suɣulo, a ni booni so yuli maa, maa maa maŋa, di booni o yuli. Ŋuni? Di booni o yuli. Nyini, a niŋla di tabigi a ninni. Nyama, paɣa n suɣuli, a na mi wum ka bɛ yɛli Dagbani bu Fulaani. Ŋuni? Mani kaman pun ya yi Fulaani To ti ni dagba ti ni na mi piɛli Fulani tahi puuni nti bu o. Laa ka n yɛra maa. A yɛrim maa, a ku tooi bu Fulani doo balee o paɣa. Nyini, n ku to a na yɛn bu o la kpɛŋ ŋɔ zaa yɛn ka tom shɛba maan dɔɣi nyɛ ma jaŋa. Ŋɔ lee ku nyɛ Fulani. Fulani vulo bɛ hali passenger loori a na mi nyaɣi Fulani m-paai ninvuɣ pii passenger loori. Eh, daa duuri wa ŋɔ. Nyima o ni lɔɣira nyɛ ma jaŋa. Nyini to n yɛn man ko n bu o la kpɛŋ. To a ni yɛli shɛm man lan nyɛ Fulani kam yɛn bu o mi. Maa zuɣu a ŋmari ʒiri pam. Ŋɔ ŋmari ʒiri. A ŋmari ʒiri. Mani ŋmari ʒiri. Kai, ŋuni n-nyɛ a? Nyini, man ka. Hmm? Alaafee beni. Paɣa Dagbaŋ mi yɛli ni paɣa zali nyɛ nini kahimbu. Ayo. To m bi baŋ a Fulaannima ban ni yɛli li shɛm. Di zuɣu a ni ku kara ŋɔ maa, m ma yɛtɔɣa gbaliŋ lan kani. Ŋma ʒiri. Ah, ma dini n-kɛ Alhaji Dandawa ba. Di zuɣu ka n yi n chuhi dali nɛma yina maa. A tuhi dali nɛma maa? N chuhi dali nɛma m-bala wallahi. Laa n tuhi dali nɛma. Naɣ bila noli. Wai ŋɔ ŋuna baagi ni ka n yihili maa. Laa. Wallahi baagi ni ka n yihili maa. Wa, to fulaani baagi. Eh, Maimuna! Maimuna! Kamina. Dammi kpe. Naawuni yuwa pam ka a mali a kani ka a ba ŋun lee beni hali ka a ti di paɣa. Paɣa malila a yɛn mali ti paai yuun shɛli ka a bi kuli doo hali dabba kpalim zɔrami. Ayo. Ŋma ʒiri. Ai, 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 yɛlimaŋli ka a yɛli maa. A ni kuli beni n-gbubi bɛ ya ŋɔ ka nachimba maa bi saara. Alhaji Dandawa, Naawuni deei n suhu. A mi gbuɣibu maa bali bɔ n-nyɛ gbuɣibu maa? M bi mi di gbunni. Eh, ŋun ka a bala Alhaji maa? Ka a bi wum la man booni ma li? Chɛli maa ni, eh, n waya pa yɛtɔɣ gbaliŋ n-nyɛ li. Yɛn zaŋ a mi zaŋ ti yi kpɛrila filan bia. Allahu akbar. Diko. Yɛn zaŋ a mi zaŋ ti o. Ayyo. Din ka n na piligi yɛn Naawuni yuwa maa, a ni bo doo kɔŋ ka n na beni maa, a bi nya ni nya doo ni gbaagi zaŋ ti o. Yɛn gbaagimi n-zaŋ ti o ka a gba sa dɔɣi ŋun yɛn yina m-be n-chɛ a ka a ti gbubi ŋmana m-be pala zuɣu maani bara. Maani nyɛ wula? Man mini o pun tɔhirimi ka n yɛl o ka o yɛn ni o bɔra, di zuɣu ka n gbaagi ma. Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka o yɛla maa, eh, man suhu gbaaga pam. Naawuni zuɣu. Ah! Man suhu ku gbaagami kamani din tu ni ninsal suhu gbaagi shɛm. Lala. Ayyo. Lala. M ba yɛlimi ka a ni yi suhu gbaagi. Man suhu gbaaga. Lala a bɔri ma. A A bɔri ma? Wallahi n bɔra. O daa pun malila paɣa ka naa daa lee bi yu ka di bi ʒii daa bi nani bee o. Wallahi mihi ha nan dahima ka a yɛli ma ŋɔ. N paɣa maa daa kpimi. O daa kpimi bee o? O daa kpimi. Hali n paɣa maa a daa nya o daa ku malila o daa kuli zala paɣa ni ʒe shɛm. Ŋɔ ka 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 O daa ku viɛlimi ka Ka gbaŋ ŋɔ viɛli. ka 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 A a nyɛ di. ka kuli viɛla ka mali gbuna. A ŋmari ʒiri pam. Fulani na ʒi mali gbuna man mi ba A pam. ni kpee suŋɔ maa. A ni a yɛn gbɛ ni kuɣu yɛltɔɣa bɔ ni a ŋma ʒiri. Hali gba yaa n ba dandawa. Gba n bi bɛ o ŋma ʒiri. O ŋmala ʒiri. Fulani zaa ka a ni. Fulani na ʒi mali gbuna. Nyama. Lala ka n yɛli a maa. N ba dandawa. Hali o ni yɛli hali ni ti paagi shɛm ka yɛli ni ŋmari ʒiri maa wallahi man suhu yiɣisiya pam. Zaŋ suɣulo. Nirina o paɣa shɛŋa o yɛla din garila gba. Wo paɣa n nyɛma. N ba a nya N zaŋ a mi zaŋ. A nya a shi jɛtali maa n nya a bi bɔli a wumya boo. O zuɣu ku mɔhi ka filan zuɣu. Naa zuɣu mɔhi ka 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 bɔnbɔ zuɣu ka a yɛli ma. Yɛn filan zuɣu. A ku bi tiri o ku bi ka o vaɣa pa ni. Di saɣaya. Naa zuɣu mɔhi ka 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 A shi jiŋla jɛtali palli. maa a shi jɛtali maa a ti ma ni nya ka paɣa shɛli a bina saŋa yɛla chɛ ka to n jaa n jaa zuŋɔ n jaa biɛɣu ni a na mi ku gum ni Dagbaŋ kuli fulani. Alhaji Dandawa. Ya na mi gum ni Dagbaŋ Baŋsima kuli ko baŋ fulani. ni wallahi fulan tiŋa man na mi ŋmɛ fulan bɔgsi. Ni bɔ yɛ. Naa zuɣu ka n jɛra ma. Ŋɔ na Ani nyini. ŋuma A ku mi ba yuɣu. ŋuma diko a paɣaba ya zuɣu o na nyɛ fiɛbu. Man ku kama ya ye man ku sahi har ba man ba gba ku sahi ko kuli fulani. Man ya ya fulani. Na ma safirila. Bo safirila. Ya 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 fulani. Na na ma safirila la wala jibu. A ya ya fulani ma a Dagbaŋ baa la. Eh don ka A Dagbaŋ bihi ala ka n laɣira. Eh to ni ku gba gba ku sahi kuli fulani. Amma Ko Dagbaŋ ya ya Alhaji no kuli Dandawa. fulani. Za gabu chama anya bo ku tiligi mi chani maa. A tiligi Na mi ka maa. tiligi dɔɣa ka a yɛla bi nyɛ. Ai ka a ka nya ka ya. Alhaji A ba za din na. a bia ŋɔ maa ya. Ban ka ti booni sonya maa yo. N paɣa ni kani o zuɣu biɛɣu n kɔŋla paɣa bɔbu. Ayo dani nyɛla ma mali biɛhi ni zuɣu a kɔŋla paɣa bɔbu because so ja dama ja binshɛɣu ma so ku saɣa kula a ni a yɛn pii zɔri ka bi chaŋ ti pii yɛndana ka pii binkɔbiga nyin gba ni na so so Naawuni zuɣu ya a bia ŋɔ maa n suɣuli ni naai. Kama a yi tuma ni tum ma a ni o ŋun bua. Ŋuni A ni ya bua jɛri hali ti ti to Ma kom. ku gari a na ŋun ni ŋun ni bua. a ti na ni fiba pam n N fɛ ŋuni. gam ninkɔbili Bi baa ka kɛbu. Naawuni zuɣu ya Bi baa ka Dandawa. ba wa ninkɔbili maa ni Ŋuni? Dandawa. Wallahi man na Ŋun puli man wa ka na wa pu. chama jɛnu A puli wa ka wa pu. ai ma puli kan de a puli kan Ka ne ma. Nyini. Ka ne ma. shee. Shey na eyes dey pain me abi wetin be Hiɓe sikka tum ɓe waawi, hiɓe sikka ɓe waawi ɓuri men. He, ɗum ko haala, si ɓe feeti la feeti ɓuri ɓe. Si ɓe hawji la huɓɓi ɓuri ɓe. Wonani ɓe wana men gore, wewe mi yejjinoɓe. Yo ɓe wi ko mi balaare, yo ɓe jogito ko mi yewure. Awa hande gaño ni say, hiɓe andi mi ɓuriɓe. Ɓe foppu hiɓe fiidi, way ɓe andi mi ɓuriɓe. Ɓe foppu hiɓe siisi, hiɓe andi mi ɓuriɓe. Na ɓe fela ɓe foppu ɓe dawali, hiɓe andi mi ɓuriɓe. He, mi ɓuriɓe, hiɓe andi mi ɓuriɓe. He. But doo a ni kuli yɛli ma maa mi ma fiila pam so chaŋ try nyɛ ma ka n gba ku try fara la m bindirigu ni diri shɛm a baŋ la n gba yɛn test la fara a get ya so a ka problem so. No. A nyɛ Mariam. Ka ni pun kuya bilivi maŋ a yɛn vaasi gadam ni niŋ o show shɛli ŋɔ o da album launch maa mani n-yɔ paaki maa zuɣu. Haba. Serious. Oh. Bɛ booni so yiŋ ni Mr. Mohammed ni Clinton. A mi a wum o yuma bɛ? N sani ka o kanna nti deeri laɣiri niŋdi business. Ai, daa zaŋ bɛ. Mani ka yaa daa dua paya ŋɔ. To nyama, a ni yɛn dan yaa ni a yi shɛli bɛ ni yɛn mi ŋɔ, man ni ti ba laɣ shɛli, hmm, di di bi lan tu ni bɛ lan di wahala ni bɛ lan yɛli ni niriba gba niŋ binshɛɣu zaŋ pahi ya. Hmm, amaa din nyɛ Dagbaŋ zaa yɛlli maa zuɣu. Hmm. To ku feeling free. Hmm, zaɣ so doya a ka problem. Nabu. Ok. So n daa ku saɣima yi ti di kuyisi kpɛ man di yɛn move on. Hmm, ka a ku do dama a ka problem. Ka ni ku yɛra bilivi man to mi ka so ŋun na bo n shee pɔŋɔ na kɔŋ mala bɔŋ gbaai. Nabu. Ka so. Swahili mini Diamond summit mi, Tanzania Diamond. Aba mini summit mi. N zuɣu ka o kana tambali. O ku boli n shee n ti bo n gbaŋ tambali. A nya Atayisa, to man ka bi doli bɔhim liɣiri bɔbu. Atayisa, bɛ zaa mani wuhi ba liɣiri bɔbu. To nyama. Wula ka n yɛn gba? So nyɛ di zuɣu bilibi mi chaɣ a nini tiɣi ma a nya Alan Cash mani n-ti o laɣ piɛligu ka o woligi o paati maa di zuɣu chaɣ a nini tiɣi a ka problem. A ka problem. Di zuɣu man ŋuna ninsal kam suhurila Naawuni bi especially yi paɣaba m-bɔŋɔ. Kaman Tamale bipuɣinsi gbihirimi zahindi n-zahindi ka na ʒimi. Tamale bipuɣin shɛba, bɛ gbihirimi n-zahindi n-zahindi ka na ʒimi, ka suhiri Naawuni ni bɛ ku baŋ. Di zuɣu man ŋuna a nya alahizaabila chairman tinim mini ban ʒiini minti a wumdi o yuli boo? Alahizaabila chairman tinim mini ban ʒiini minti. Di zuɣu a nya chairman Nuuri Ŋmanpirigu n yi ku kooli o yuŋ kurigu yin yi o kana tamil o yɛn kammi. Man mini ba zaa kaman man mini bibihi ka chat bee mini faranima ti ka chat a baŋla a bom. N yi ku bɔri ni n da Tamale UDS ka kari shikuru maa ni, ni tooi niŋ li. Kaman bɔŋɔ, a ni nyɛ Lamashɛɣu Runabout ŋɔ ni tooi dali ti a. Ni tooi dali ka chaɣ sɔbiliha gari di ni ka n ku zaŋ Runabout maa zaŋ ti a. So be a yi kpaŋ Dasina area palli ŋɔ kanna, a bi nyari gireda nim ni ku pali yaari shɛli. Kofi yaari ni. Kofi, mani n zoogu. Lala kofi maa, mani n zoogu. N nabi di zuɣu bilivi maŋ. A nyɛla foon ŋɔ ni taɣila foon. Mali chana bihi gbubila n foon nim doli ma. Bɛ sa kuma la suli. Ka n sa tiba 200 200 million ka kari ba yɛri na chɛmi. Mm. N nyɛla Di zuɣu mali kuli ʒi kpɛma m bina yɛn chaŋ. A yaambi daa dua m-pali shɛm maa. Hey! Are ene la tanyo. Na usebor. Hijima bila malia. Ah? Ah? Na dunga ge. Hibi ku kwa tune. E tu na punya. Lawyo. Ah? Ne bra fuga ni tanya. Hijima bila malia. Bata e wa mbe bule kene. Ah? Bata e bule ngwa. Ah? Ah? Bata e wa mbule kene. Ah? Kosiane moko. Nasibor. Ah? Ara ara ara. Ah! Kosiane moko. Ah, bata e bule ke. Bata e wa mbe bule. Ah! Ah! Kosiane moko. Nasibor. Ah! Ara ara ara. Ah! Kosiane moko. Bata yi wa bɛ bula gɛnɛ ah min ma ne bu paa e bi chana bila malia e chana bila malia ah bata yi wa bɛ bula gɛnɛ ah min ma ne bu ma ne bu min gɛnɛ paa n gɛnɛ min gɛnɛ paa bata yi wa bɛ bula gɛnɛ ah min ma ne bu ma ne bu ma ne bu bata yi wa bɛ bula gɛnɛ ah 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 na siya bɔ ah Kasiane moko. Salamu alaikum. Eh, tana. Wa alaikum salam. Garama. Na, yaraba. Na. Na, bati biya. Na, aswele. Na. Malaji ti kun ka mani ti sɔŋ. Ayyo. Ai, tɔrɔ viɛla. Gilan gɔn na ma ma di yɛn shɛli a ni o vara. Nyin tuma hɔn ka o pun dɔn a yɛla ka o pun tim yɛm maa. A wuli dɔ. N ni ŋun yɛn lom nia maa viɛnyɛla. Tɔ, tuuli din maa doo. O ku lom nia maa kɔŋko kam gba. Zaa pun pala ninvuɣ so ŋun kpɛri a fani maa, bee lala niŋ ŋɔ maa, a yɛn bola kpari ti kɔrisi ŋɔ bee guhili bee tusa ayi ni kɔrisi ŋɔ, amaa di pa taali a yi niŋ ka yɛn yi zaŋ sɔŋ ya. To, Naawuni bɛ n-ti so. Alhaji Dandawo. Amiliya maa ni kana maa. Yɛl karili n-zaŋ o na. Naa kana maa, ni alaafee ni yɛl karili n-zaŋ a na, ni o mi nyɛli. Ayo. Bɛ niriba ayi ka bɛ yidana maa mali ka ka o ʒiya bɔhimbu ti. Ni doo yi lan nya yɛlimaŋli bee ʒiri? Ni mi paɣiba ayi n-nyɛ li, yɛlimaŋli bee ʒiri? O wa nyɛ li. Din pa yi m-bɔŋɔ nima, Fulaannima bɛ yɛn kpɛmi Dagbaŋ. Eh? Dagbaŋ bala daa ti kpɛra. Ka yaa na so ŋun daa ʒimi ka o le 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 ka o baɣisi ti yɛl o yaa ni aliheri ka bɛ shiri ti na Fulaani ŋun yi yɛla yɛltɔɣa saa n-tabi maa. O ni yɛla shɛli wa zilisigu be di ni. Bɛ ka doo yi lan nya a o ŋmala ʒiri nyin yɛli ma. Ka yi paɣaba ayi nya ya dundɔŋ maa ni ka bo ka alahi yɛn zilisi. Bɛ ʒiri ka o ŋma. Alahaji Dandawo. Tɔ. Shehu. Ŋun mi nyɛ amiliya sani. Ni yi dundɔŋ maa paɣaba ayi maa ni nyini nyɛ bia sani yɛmaŋ bɛ ʒiri. Di zuɣu o so o ŋma ʒiri ni yɛli ma m ba afa ŋɔ ŋuna ti bi niŋ. A mini a yidan maa Yɛmaŋ bɛ ʒiri. Ni bi dɔɣila bihi ayi. Bihi ayi ka bi. Ayi yɔ. Bɔhim. Yɛmaŋ ko yɛmaŋ bihi ayi nyɛ. Shefu! Allah. Shefu. Alhamdulillah. Naawuni zuɣu. To amma o dundɔŋ maa ni di bi maha. Dundɔŋ maa bi maha. Wallahi dundɔŋ maa ni bi maha. To maa di ŋuna. Naa dundɔŋ maa bi maha. Ŋɔ maa mi ŋuna ti niŋ faarimi. A yi ku mali li laɣiri bela yi ku zaasa. Di ku kula bukaata taɣi ka dundɔŋ maa maai zaa ka nyaɣiri la. Ka a ʒi n-tiigi a naba. Hali din kana ti niŋ shɛm maa gba. O yi ʒiya di ŋmanila bɛ malila gubu n-niŋ o niŋgbuna. Ni lala yɛl shɛli zuɣu din tahiri maa ni di muɣisa pam. Ni a yi ʒiya di ŋmanila bɛ malila buɣim n-zaŋ a pa di zuɣu. Bee di bi muɣisa? Din tahiri ŋɔ di bi muɣisa nti yaɣi. Ka ti mali di bi muɣisa a gba daa ku kana kpe. O mini o yidana maa o ku yɛn ku o mi kaman o gbihiri kaman o gbihiri ma maa ŋun bɔŋɔ. Hal ti ni ʒi saha shɛli o ni nyɛ taai maa o o o o kpee maa o o paɣ kpɛm sani maa wallahi o o bɔri ni o di o nyɛvili. O zaŋ o mi chaŋ ya nti zaŋ o ti ŋun o paɣ kpɛm sani ŋɔ maa mi ni o ku o. Ni o ku o wallahi ni o ku o. Ka bi di wahala. Wallahi ka bi di wahala. Amriya ka lala nyɛli. No bihi ayi maa gba. A do yili maa di maha bee di bi maha? Ka di nyɛ n goli jira maa o wula na. N ku taɣi o. Ni o ma dɔɣiri ku yɛri o. Dama di wuhimi ni o ma. O ma ŋun ku dɔɣi ka maa wula wum na. Ni ŋun dɔɣi di saha ŋun o puli chira awɔi dɔɣi ka o yɛri maa. Ni o kuwa ka chɛ a bihi ayi la. Ka ka ŋun mini o bihi kpalim beni n-diri nyaɣisim, ka nyin mini a, ka nyin lan kana bɛ bali a ti wumsi a bihi gbaari, ka ŋun walijira ŋɔ bihi beni ŋ-ŋmaligiri. Ayɔ! Hal ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, walijira maa bi kpɛm sani, o zimi o ni kuli a bihi ayi maa, o mɔrimi ni o ku ba. Wai! A ni yɛn yirigi ma a walijira maa yaa? Ni o ma maa yi ku a, a walijira ŋɔ gba zaa bi kpɛm sani yɛn kula nyin gba bihi ayi ŋɔ maa fali zuɣu. Ka di nyɛ o wula o wula o bikpɛm sani. Wajira maa ni dɔɣi bi so tuuli yi dundɔŋ maa ni maa, a yi dani maa bikpɛm sani maa ni o ku a bihi maa, o ma maa bia ka o yɛli maa. Alaji, di ŋɔ yɛtɔɣa ŋɔ maa di bi chɛ. Na wula n-nyɛ kpɛŋ? Wa ka bɛ booni Ken? La ilaha illallah. Amriya, wallahi summa tallahi an yɛ ti ni ʒi gbaŋ shɛli zuɣu ŋɔ, eh? Wallahi ti la ti laɣim bin tumli ka zali. Eh? Naawuni zuɣu ka yɛra maa. Ti yɛɣa ʒiri ŋma ko. Na di bi chaŋ ye, di bi chaŋ. Ka daa di zami. Di bi chaŋ. Ya o la bee o bi chaŋ sa la ka ba. O pun yɛri o ma dɔɣiri ni wajira maa bi dɔɣiri o zuɣu ka nyɛ gba yɛn ni ʒiri. Yɛltɔɣa ŋɔ maa maa ʒiri kpi. Din nyɛ din tɔɣiri Di kuli bi chaŋ zaa. Walijira maa o nyɛla man walijira maa o nyɛla jia ka o ma kpi. O ma Ee ka o ma kpi. Ka a mini a gba ni ʒiya di ŋmanila a ʒila a tiba zuɣu ka dɔɣiri kpɛm naari la daŋ o ka ma pira. Eh to ŋɔ ya di saha a eh a o yɛli shɛŋa maa di bi chaŋ maa ya tɔɣiri ba di bi chaŋ wula. Di kuli bi chaŋ mi, yɛla m bi chaŋ. Ye ŋɔya o ma maa, o ma lan kani o nyɛla bia ka o ma kpi. Man walijira nyɛla bia ka o ma kpi. Walijira nyɛ o bi dɔɣi. Man walijira bi dɔɣi, man walijira ka bia. Man walijira zuɣu ka man kana ni ti sɔŋ ma maa. Dɔɣim zuɣu ka man kana ni yi sɔŋ ma ka n zaŋ chaŋ ti tuui. A gba ni ʒiya maa di ŋmanila a ka hankali. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. A a ka hankali wula zuɣu ka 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 na ti na ti dihi ma hali ti kabili dikpuni. O a walijira ŋɔ ka o ka ma pira. Dɔɣiri kpɛm ka naari la. O to yɛn o maŋ maa ka nyɛ o ma piri ka o yɛra o ma piri ŋɔ yiɣisi zani o di a nyɛvili. O ma piri bila ŋun nyɛ zaɣ jima a bi bɔŋɔ. Hali o ni yɛn dɔɣi bi shɛba maa, bi so zuɣu a ni kana maa, paɣa ŋun daŋya n-chaŋ o nyin taai ni o nyin taai nyɛ bia. Man walijira maa bi dɔɣila o ma o kɔŋko ka o dɔɣi walijira maa ka kpi. Ka pumpɔŋɔ wula ka a bɔra? O ka ma pira. Walijira Ka zani O maa, ka ma pira o mi ka a walijira maa, a ni O bɔri ni a dɔɣi nyɛ zuɣu bihi ka maa. man di kana ŋɔ maa, man walijira zuɣu ka man kana maa. Eii! Di ma pam. Lala. Ka mi ka bia, ka ni kana ni ti ma dɔɣi tim, ka n zaŋ chaŋ ti ti o. Eei, dɔɣi n-tim o, ka ti naan taai dɔɣi n-tim. Amaa bia maa ni yiɣisi na, walahi o ni ku wa. Eei, ma ti ti ka o lee yɛli ma, naa n zuri ti shɛli ŋɔ maa yaa, wumma amiliya, din chaŋ. Din dee neerimi so, Naawuni o yɛn dɔɣi bi so maa ni o ni di a bihi maa nyɛri. Yi bi yɛli ni yi dan bi chaŋ sani, yi bi yɛli ni wajira maa bi chaŋ sani. M ba Fulani daa ŋmari shɛm pam. Ma yɛn zaŋ ma yɛn ti zaŋ liɣiri maa ti ya chɛri ni chɛri. O nya amaana. Amaana ti ni nya. Bukaata. Ko n yuli shɛli maa nyin nyin Ba Fulani zuɣu m-mɔɣilim bee ka bini. Mani. Ka n zɔri hali. Muka a tuo. N zɔri na tuo. Fulani Fulani n kom mali zuɣu mɔɣili. Amaana ti. Zuɣu mɔɣili maa man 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 ni nyɛ Fulani zuɣu bee? Dan daa ŋɔ puli ŋɔ ni kuli niŋ hali ti ŋɔ n da tooni ŋɔ maa a tuo. Eh, a di yɛliya n kom mali zuɣu mɔɣu yɔɣu. Amaa di ŋɔ yɛn tum puli shɛm. Eh, ka mini o vi man Adalci, adalci kaman. Wallahi adalci kaman. An tuma shɛm niŋ zuɣu mɔɣili maa. Man ko zuɣu mɔɣili. Dan daa gba di tuni a tuo puti. Ka yɛla yaa. O vi Nyɛma. Tuma adalci. Ka kpaɣi yiri wɔbigu. Ŋuni ka kpaɣi wɔbigu? Nyini. A yi zaba yɔɣu. Dan nyini ka kpaɣi yiri wɔbigu zuɣu ka kpaɣi yiri wɔbigu biɛɣu ni. Dan dawo nyin gban ka paɣa maa niŋ shɛm. Zaŋ bahi. Zaŋ bahi chɛbu. Abu ya chɛbu. Ya ka fitura. A jɛma nyɛma ni. Wula ka di chaɣi ti sabi. Ti fiili ma ti niŋ nyaɣi baɣa. Aw ya. Naawuni ni bɔha. Ka bɔha. A a to guloori. Shee jɛ nya ni. Bɔbi ya fiila ni chɛbu guloori ba shee. Ko na se jɛ bu yaɣa du. Ni niŋ ma a ku niŋ la nimmo. Ka na yɛli na niŋ ma tɔgɔ yɛla din tibɔ wala bi yɛli. Oh, na bi yɛli. A ni ya ni pu kpa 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 ka saba din ka fɔra. Subhanallah wa alhamdulillah wa ba mi ni fɔta. O dan ma internet ŋuna. A ku yɛn niŋ maa ni shee ka na je pa pa pa. To tɔgɔ yɛla din kala yooi. Wuma tɔgɔ yɛla a ti ba bɔn ti bɔn ka din daga wa nya wɔn karama ya. Tɔgɔ yɛla tɔgɔ wa ne pu wa tɔgɔ yɛla din tahana. Jesu. Tɔgɔ yɛla din tohona. Ka a naan pa yuli ka yuli o bia ka nyini pun baɣa bɔri ni nyin yuli o din tohona. Man dii zaŋla baŋsim tum tuma maa. A yɛn zaŋ baŋsim Mba, ŋun be sambani maa ni ka n yɛli ti ka n zaŋ ti n bɔri so n-la. A dagɔri maa? Ɛɛh, ŋun ka suhu gba ka n kuli. Zɔri zaŋ ʒe ya. M ba ku zami ma o. Ha? N na bi zami ma o. A nama ba? M ba diɛmbu yɛtɔɣa maa mi. M ba. Ŋun mɔɔ ka a zaŋ ma. M ba mali. Jɛma suhu pali yo aba. Naawuni yo waɣiri yo. Ku miha ti tɔɣira. Gɔri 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 gɔri. You know. A bu mi maa? A a. M ba ma kaman lee yɛla. A ku lee. Fulaani liiga nyɛhira ŋɔ maa. M ba ni gɔɣili maa. Shili ka nya. Di o tula. Di tula. M ba shili ka nya. Zɔri di saɣiya. Yɛtɔɣ yiŋga ka yɛn zaŋ ti a. A nya bia ŋɔ maa, o ko nyɛ o. Bee one alo. Di zuɣu. Laa ka m bɔri bee one. Maa n-nyɛ o ni be shɛm ŋɔ maa, mani, o ko nyɛ m bia. M bi bɔri ni o be yili shɛli wahalanim ni yɛn beni. M bi bɔri ni o chaŋ ti be wahala yili ni. M bi bɔri ni o chaŋ ti be jɛrigu nuu ni. M bi bɔri ni o be biɛrigu nuu ni, nandar nuu ni, farala nuu ni. M bi bɔri ni o be yili chɛra ni. M ba ŋumiya, ti zo ka kana yili ni ti kpuɣi yi yili ŋɔ ŋɔ. Jesus! What? Jesus! Man ka yɛli tɔɣili. Eh, ma ma eh man ka yɛli tɔɣili. Yɛn bi bɔri ni o be farala nuu ni, m bi bɔri ni o be binkɔbiri, m bi bɔri ni o be jɛrigu nuu ni. Ka a ni so ka a kana so, di bɔri so jɛrigu yiŋ ka o be maa, jɛrigu nuu ni ka o be maa bee o. N baŋya, n baŋya a ni yɛli shɛm maa, man ka a yɛli maa. Ɛhɛn, nyini nyini chuɣu tuma maa. Ɛhɛn, ba ya ku yim la, man bi bɔri ni yi ku chaŋ ti zaŋ n fine boy na ka a a a. Ala nyini fine boy nyini liri ti paɣa, bi mi ya fine boy. Ka pa fine boy m-bala. Wuna, eh, sara kun kɔrɔ maa sɔŋ. Awo aba. Di wuɣiri la ka a vie ta maa. N ku diri ba nti tɔɣira. Ala yi na a diri ba ti tɔɣira ni waha ka a baŋ. Ni waha ka ti bo dɔna ka ti zaŋ kpaŋ ŋɔ na. Cham ka ti chaŋ. A chɛ ti nyɛ ŋun na so a na a bi so ŋun bɔŋɔ. N bi so n bi so mi doo m-bala. Baba. Doo m-bala. Dabba zaa nyɛ dabba. Ka nyɔɔ jɛn shɛm. Dabba. Ku lihima lihima n-dan. Sara yɛ chɛ zuɣu chɛ ma bi bɔri ni. A ŋun bɔŋɔ Naawuni zo m-baŋ ti jina ni o ti bɔŋ a. Ka o yina niriba Naawuni zuɣu yin kpahi nuu tima, dama man gba zaa mani n-kpuɣi jaashee maa. Ai, wula ka nira yɛn chaŋ ti nya o fine boy na ka di mali problem? Ai, man je crown, man je A yi crown. chana ti nya doo ka ku tooi nya ŋun so, ka chɛ ti zaŋ lala zaɣ goliŋgoliŋ ŋɔ maa na ka o ti yɛli churi maa ninni N ba, n ni nya bɛ diri kɔhi o ŋɔ, nyama. a nya diri ŋɔ, a bi nya a bahigu a yɛn nya binshɛɣu. O ba, nandani ka a Ka nandani n-nyɛ o. Nandani n-nyɛ o. Ka nandani Na, n-nyɛ o. eh, sorry, nandani Ka ŋun mi ka n-nyɛ o. yɛn kuli. Ŋun ka yɛn kuli. Ŋun sabigi diriti ka jɛndira lahi tɔɣi Eh, ŋun mi ka n bɔra. A bɔri o, ŋun ka yɛn kuli, a jɛhi o, ŋun dama so ka A ku kulo. gbaai zuɣu, ŋun ka A ku kulo. N ba na yu a ma maa. Ŋun ka na yu. A wai a a dama ŋɔ a dama ŋɔ. Nyini a ni maa ko zaŋ a dirati nim sheega. Naa zo yaa bala lan ka zuɣu na ku shee ŋun bɔŋɔ lana. Hey! A laa ka doo chaŋ ni a nya. Awuya, ka ba maa sɔŋ bia ŋɔ ku nya yidana. Bɔdoo baa ka a chaŋ zaŋ o na ka ni o ku bum hali ti tɔɣa ka gba maa ku gɔŋgɔŋgɔ li ka di za na yi sambani maa. Huwa! To n lihiri a a yili ŋɔ labina. Maimunatu, Maimunatu, Maimunatu. Allah akbar. Allah akbar. Mala mana pun tin bola maa gba. Mini a ba zɔri maa ka zuŋɔ ka ti yina, ti ka ka tin ka yoma ka ti yina, ka n tiŋ ha ka ti yina. Naawuni zuɣu. Tɔ mi mini o ni beni ti paai shɛm hali ka o ti zaŋ a tima ŋɔ maa m paɣi Naawuni pam wallahi. A yi sak tima ŋɔ ŋuna Naawuni zuɣu a ni di nyaɣisim. Din ʒiya ŋɔ n kuli malila bihi m poli tanki pali ka di kuli nyɛla a zuɣu ka n ku chɛ li zali maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Hali a ni kuli ma, ma ni tooi kɔrigi nahi muni ti a dahin yini ka a bɔri ka n ŋub o naagi. Wallahi! Eh, a ku ka yɛtɔɣ shɛli ku kani zaŋ ti zaŋ ti ka a yɛli ni a bi bɔri ni a saɣim ma. A yi saɣi ti ma ma ŋuna, Naawuni zuɣu ma a ni di liɣiri pam. Eh, a ba ŋuna ma man zo m-bala ka m min o beni saha shɛli kam. Naawuni zuɣu Maimuna, hali nyama i zuŋɔ paɣisara n-kuli nyɛ ka bɛ gbubi ni iPhone, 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 iPhone bee iPhone jɛllo 13 maa. Wallahi ni tooi dali ti a. Wala nyɛ jɛllo? Mobile phone n-nyɛ li ka bɛ booni li iPhone jɛllo. Ni tooi dali di zaɣ palli zaŋ ti a, wallahi, ai, haba! A n gum o dalli kam ka chɛ ŋɔ. Ka chɛ o la ka a yɛli ŋɔ? A nyɛ nyini. Ayo. A mini m ba. Ayo. I ka a barika tooni ni nyaaŋa. A nya a mini m ba. Ɛɛ, di yuuni ginna. Bee so ka a yɛri ma? Nyin ka n ku yɛri ma. Zaŋ tuhi. A nya a mini m ba n be yiŋɔ n-gabiri gabiri shɛli n-ŋmari ʒiri ni yi tibirigu. I biɛɣu dali beni. I biɛɣu dali di beni. Bɛ yi ti gbahi ya, mani n-ku yɛn zani tooni ka bɛ bu n-kunya. A bi niŋ ka a barika, ka a gba ka a barika, ka yi zaŋ yi naŋgbana n-gari taba n-tumdi lala chitanim maa, ka ti yɛli ni mani n-saɣi ma ka a bo ma. A ba, nir ku chaŋ chaŋ ti lan ŋmaligi n-gbahim na. Na wula n-yaŋ yaŋ chaŋ ti gbahim di gba? Mari shɛba n-chɛ ka bɛ yɛya ni fulaannima bi ka barika bɛ tooni ni bɛ nyaaŋa maa. A'a! Kaman nyini nyɛ ŋun zaya ŋɔ, a ka barika a tooni ni a nyaaŋa, tɔyanim maa n-chɛ ka bɛ zaŋ fulaannim zaa niŋ yim maa. Bɛ mini ti n-tɛhi a bi baŋ a ni yɛri so maa yɔɣɔ. Ah! Wula? M bi mi a mi? A'a! Nyini ka n ku yɛri maa ka zali binshɛɣu mi ku tooi niŋ ma, dama a yi niŋ n ku yɛn bɔmi kpe zaa ka ŋmaligi. Hali man ni bɔla maa, man mi la hali saha ŋɔ maa a hankali taɣimi. Achi a hankali bi taɣi. Bɔzuɣu ka hankali yɛn taɣi? Bɔzuɣu ka hankali yɛn taɣi? Binkɔbiri nyɛma ka n kanna nti kuli fulaan, fulaan chiŋ, fulaan nyɔŋ, fulaan foofu, fulaan chiŋ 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 ka o liɣi zo binkɔbiga ka n kula. A tu a kpiŋ funa, muna ti kpiŋ Nyini Dagbaŋ bili kpiŋ Dagbaŋ Dagbaŋ laliŋ fɔŋga. Fulaan kpiŋ. A chɛ ba nyini a nini a nini pulfu bɛ ka sege bili nyini. Nyini ka yɛri maa yɛ nyini bɛ muna to. Shɛja. Ka ti ŋmɛri ma. A bayi ka barika mani. Nyini. Jaja ni ti payi in yɛ yi tuma. Wallahi summa tallahi mina wari basi. Mɛ ni to n niŋa tim. Wa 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 an ŋma ʒiri. Ama a ba zuɣu n na fiɛba jambɔŋɔ hali ka nyɛ. Ka yɛla yaa niŋ mi tim. N bɔ paɣa ka n ba gba niŋ tim. N bɔ paɣa bin kpima ŋɔ. Ni niŋ a tim. Ti bɔ ka i mali. Man ni niŋ a tim ka a baŋ ni mini a ba ti ma tim. Yaa niŋ ma tim, yaa niŋ tim bɔ paɣa. A chɛ ma a naŋgbani nobi nobi bɛ ka ka bubili ni noli. A chɛ ma ni. Jɔna ni gɔhi ka a ba. Ŋuni ŋuni ka a ni bɔ. Bin kpiŋ. Naawuni zuɣu man ni bɔra zuɣu. N na fiɛm a zuɣu ŋɔ zaa. Gari fiɛbi. Gari fiɛbi. A ni kɔhi chima ka kuli nyaŋ ti fiɛbi n ba gba. Bɔhima m ba, ka n fiɛbiri o yiŋ pam. A chɛ ma chɛ ma. A chɛ yi bɔhimi ni bula ka n fiɛbi o yiŋa. Agbuna bɛ ka nyini agbuna ku bɛ ka ba agbuna seeje ŋɔ ŋuni ka yɛli la seeje nya ye nyini. Ku nyɛ o zaɣ ŋmani tabigi shɛm. Nyini Naawuni zuɣu ka ba a ba zuɣu ka n si na ba ye. Kanna ka a nya. A ba zuɣu ka n si na ba. Kanna ka a nya. A chɛ ma ŋun gbuna bɛ ka ba agbuna ŋɔ. Eta baba ye hiri nika. Hande ma min woodama hirmi fulɓe. Hande no min goodi hiro fulɓe min jehi min boman sanne woɗi min ñaaɗen sanne. Ali Dikko waran, Jello waran, Ette waran. Hande hiro ngo wela. Fulbe fulbe leydi meɗen, fulbe fulbe laaɗe meɗen, fulbe fulbe saare meɗen, to fulɓe ngoni fuu ko ɓuren juuren. Jallo pullo, Sidibe pullo, Sangare pullo, Bari pullo, La pullo, Sise pullo, Jallo pullo, Dikko pullo, Dugure fu, fulɓe ngoni fuu ko ɓuren juuren. To fulɓe ngoni fuu ko nani, to fulɓe ngoni fuu ko kuɗe juuɗe ima maiku. Pulaku. Sudu baba pulaku. Sudu baba pulaku. Mi wino jawro ɗon duniyaaru yo sawrare. Abulo Guinée, Abulo Togo, Abulo Burkina, Abulo Côte d'Ivoire. Pulaku. Si fulɓe pamri, si fulɓe nangodiri juuɗe, ketta suudu baba yo. Amsa Bella. Amsa bari na magina ñaago duwaw moɗon fulube aduna ala hoyani en kuleji yewɗi le aduna le aduna du le aduna umme kawriten fayen yeeso umme dawrodiren fayen yeeso kawritan na woodi sembe wallodira na yara yeeso kawritan na woodi sembe. Sukaɓe e rewɓe, mawɓe e rewɓe, sukaɓe e rewɓe, mawɓe e rewɓe, bada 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 badande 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 lobbo. Maiku Dullo. Pullo yara kosam pullo sawrira pullo jarum bereje pullo yara kosam pullo sawrira pullo ɗaɗi barkeje pullo yara kosam pullo sawrira pullo jarum bereje. Moy wonno kaluɗo ala pulari, moy wonno janguɗo jande pulari, wallahi Allah min gari yetti. Dinnondo Dagban ciiri fulani mbaɗanɗa dinnondo Dagban ciiri fulani dinnondo Dagban ciiri fulani dinnondo dinnondo lala Dagban ciiri fulani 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 ayyo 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 no ɗiggi sanne. Jangdani ya. Na yi taɣi yi tuuli a bi labi a zuɣu. Naawuni zuɣu a bɛ zuɣusaa a bi gbubi fila a bali pam. Nangu ji dama etu ji dama wani ji dama tafiya na tafiya tammo tayana ta tayana tammo Abba. sahibi ji dama nangu fa woda sahibi yonkima fato nyolbina fato kilamo jantiramo na Ana ni tampinamo paɣa buɣi. Chama chama di di zaŋ kuli ka a lan labina wuu ka ba yi ti ba din labina ahuna bye bye. Bye bye. Youngest rapper. Parambukaja. Kuni yama no dun kwanka. Goddamn fancy. Ligotelika ye kanyani pul. Kanzu pul dam. Karngalam vola ashis. Tim kana mabe. N pun gindila yiŋɔ n bɔri a shee bee naa bela yi yiŋ maa ni n yɛri yɛtɔɣa yoyyoy boo eh zo mɔɣilana ka zo mɔɣilana ka n bɔhiri maa A zo ni mɔɣu maa a bi nyɛli. Ŋun zuɣu mɔɣu A zo. Ku yo nyɛ ni wɔɣu shɛm a zuɣu ni ʒi ku maɣisi ka kuŋkɔŋ ŋɔ maa dabiɛm bi mala a bela a yiŋ maa ni n-turi ni a ba ni nyɛ shɛja a mi o nyɛ shɛja dab dɔɣiri ka dɔɣi gba zaa shɛja bila. Yi Dagbamba yi ka ninkura. Ka zaŋ ya cham ka chima ya ba a ba ka n tura ya shɛja n-yo ma ti ka Dagbaŋ ni n-yo ma Fulani m-bala. Man ka a turi shɛja. Eh, shɛja nya. Man ka a turi shɛja. Shɛja Kenya. Fulani turi Dagbana. N-ŋɔ Dagbaŋ ku bu Fulani zuŋɔ. N bu Fulani Dagbaŋ ŋun na mi n bu N ku yɛn Fulani. bu a ma halli nti tooi kom nyɔhi. Lala. Ee lala. Wɛ Naawuni zuɣu n ku lahi chɛ. Wɛ to a nya mani man Maimuna nyama hali gba Fulaan doo o ku tooi luhi ma bɛ ti ni nya ni Fulaan paɣa. Lala. Wallahi ka dabba yaari jɔsi tinni kam hande a fijiri kam holete hande waru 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 N kanna waru n kanna ka dabba jaalu jo Ni mo bi zuɣu dabiya kanna hande waru kanna. Gbogbo dance pɛli ninvuɣ yuya biɛhigu shee. A nyɛ Sise Nine Boys. Sika Nine Boys. Eh. Wala nyɛ Sika Nine Boys. Ya man bi mi Sika Nine Boys. Awuni yo. Ka yana, alaja yana. Oh, alaja yana ma. Ka bɔ yaw. N wumdi alaja. Yaw bɛ daa maa ni. Ŋun nyɛ yaw. Dinzuɣu nini chaŋ bɔmma yaa. Ayo. Suli Naawuni tumo. A yaŋ bihi ŋɔ maa yɛ yinga ka m bɔri ba. Ayo. Bɛ mi daa fiɛra. N da paɣa ŋuni yaa. Maa mi a kɔsa ŋuna eh din ŋuna di tiri alaafee. Aba. Kaman Dagbambu gba biɛɣu ni ku ne ti nyu koko. N nyu koko maa. Eh to di gba koko m-bala. Ka so a yɛya, Ayo. niriba tu ni ti nyuri binkɔbiri maa bihi, man bi howula. Ni Naawuni ni nam paɣa yaa, Ayo. ka o mali bihi maa, ni ninsalinima nyuri zuɣu ka Naawuni niŋ biɛɣu maa. Ziri ka o ma. Ni binkɔbiri maa, ni nim Fulaannima ni nyuri naɣ bihi maa biɛɣu kama, ni n yɛrigi shɛm maa, ni niɣi maa ka di yi. Ka laa niri maa ka o nyurila babbi. Ma ka baa yɛtɔɣa ka yɛli o. Ah, come on, o ni yɛli shɛm maa, paɣ so mini dɔɣika ka bihi. Ka a da kuŋkɔŋ di bini lala. Ka kuŋkɔŋ ni maa maa maa. Juma ti yɛn ŋmayi binkooŋ ka zaŋ yi Fulaannima yaa n-zaŋ tima ŋmahi ni bɛ nya yi nyuri naɣibihi maa ka be shɛm. Ni ka be wula? Ni wula ka ti be? Ni Fulaannima ni be shɛm ni naɣibihi maa nyuri maa bala. Ni wula ka ti be? Ni wula ka nyini zaa ku yɛn nyuri binkooŋ bihi biɛɣu kam naa ti ŋmani binkooŋ maa. Kaman lala niriba maa di ŋuna binkɔbigu n-nyɛ lala niriba maa gba. Ah! Ŋun bi nyuri naɣibihi. Ka yɛtɔɣa yoli maa tɔ din ka ti ni booni yɛtɔɣa yoli maa. Ah! So ni tɔgu A so yiɣisiya pam maa maŋa a yɛli ma yaɣa n da pali maa a kuli hali n kuli zaŋ ta. Dan daa wa do ma n suhu bi yiɣisi o ni yɛli shɛm maa maa gba lihiri mi. N ka man yɛli ma ma mi din ka daŋ ya ya so daa yɛli ya. N bi bɔri mini fulaani zabili dahin shɛli. Dinzuɣu ka n daŋ ya sɔri a yɛya. Ti fulaani ŋuna tinim gba bi bɔri zabili. Ni di bi tu ni ninsal a di liri binkɔbiri bihi n-nyuri la, ni a yi nyuri binkɔbiri maa bihi ni a ti jɛrigiri ba. Ni bi nya fulaani ni nyuri di naɣ bihim ka be shɛm. A chɛli ni hamba dandawa. Ɛɛh, ka ni ka ya so yɛya ka a ti ku taai bahi ka a so yiɣisi ka bihim ti garinda. A diɛmbu nyɛma yɛn taala paɣa ka a mi bini ŋɔ dinzuɣu di bi tu ni a yɛri ba ʒiira ŋma ʒiri. Paɣa maa yaa kara o ku be yiŋa. Ŋɔ beni ni yi kuni shili ayo. Dandawa ka waya ka a yaa lan kpuɣi puri. Gaafara. M ba Dandawa kara m paɣa maa o ku be yiŋa. Ŋɔ beni. Gaafara. A ni mi yɛli shɛm maa to alizina m-be o ni maa. Alizina m-be o ni. O ni ku buɣisiri shɛm maa alizina m-bala. Ha to ŋɔ yaa ŋun mi ni yɛli ni ti n-deei ti o tibu ni hali miliyɔn kɔbishii ka ti yi chaagi o ni o tooi zo o ni ku yɛli maa saha n-tahi a bi nya dee bambɔŋɔnima game boys maa n-laɣiri ba. A bi nya o ni ti be kpai. To zuŋɔ ka a nya n gba bukaata nima. Din ŋun ŋuna n-chɛ yɛla maa niŋ a nuu ni. Ni tooi yihi alizina maa. Din ŋuna Dandawa a sɔɣi ma yu, a karimmi ka bi yɛli ma maa. M bi karim, a ti wum alizin ŋun yaa buri n-yihiri ba. Ban yihiri ba alizin maa zaa. Naawuni mi lariga yaa. So mi n-kuli yihi ka ba bu. To hali a kuli ŋmaai aya maa gba ka ku kpɛh o nuu ni, o n-yi ka chɛ o. Ayi Dandawa. Ʒiya kankana. Ai, amaa zuŋɔ sɔɣi ma yɛla yu. Ka a ku mi alizini yihibu ŋ-ŋɔ maa, ka ti ku di di wahala. Dandawa, dandawa, dandawa. Dandawa, dandawa, dandawa. Aloko, fiɛŋ, din yɛn karo. Ka yi bunkiri o n-ti ti liɣiri maa. Din nyɛla liɣiri maa. Din yɛn bunkiri o yɛn bumi yaali zuɣu alizini ka yɛn kari. Maa wummi ni dini yɛn karo maa mi la maŋmaŋ ka a yɛli maa. Ti yi Musa chaŋ ka ti chaŋ. Ti ku chaŋ n chɛ yɛli kam ka lihi ba. Dandawa. Amiliya, Anoshi. Dandawa bismillah. Surule, surule. Jangoja. Otunga jinja. Gafara su papa wa. Amin. Ma guntu. Wa ma gulgulu. Inna jinna. Allah wal insi. Wa ma gulgulu. Ya gunna. Sama. Ya gunna. Wa ma gulgulu. Wa ma gulgulu. Wal insi. Wal insi. Wal insi. Wal insi. Wal insi. Wal insi. Inna jinni. Wala jinni. Inna jinni. Wal jinni. Ya gunna. Ya gunna. Ya gunna. Ya gunna. Wal insi. Wal insi. Inna jinni. Inna kul jinni. Kul jinni. Kul jinni. Wal insi. Wal insi. Ya gunna. Ya gunna. Ya gunna. Inna insi. Inna insi. Wal jinni. Kul jinni. Ya jinna. Ya ginna. Inna insi. Goda fushena, fushena, chemye tuoni, kalabri nyanga. Dandawa gbamu. Wallahi sun mata la dandawa gbamu dandawa. Dandawa.